Hi, praise the Lord. Pini putot na tumben kaching kijia por kachipitu. Long po tamen nili anam kana kirpilo. Lapen pini na tumben kachahan ponji kang tungalaman ke. Urte det pi dang kachang klub awurang bong bantami iltum kachirok tok kedunang jila ka kenang sot. Ate nomor si na itum nang nano batang det pirte dang itum hastro na theglong harut trok keber trok nomor nangklang tang lo si ong dum ake thambang atum pen tum arjulong lapen labang solam ahok putai tum muntidum meme lasi non ilitum chitham banang jibang kelalo COVID-19 nang bong badame ilitum kaching rad nang ji ekenang sorlo athe Karbi Anglong bang suri susi amanditum COVID positif klang lo karbi khai tamta Lapan asong bong stame itum Karbi Anglong nong nang batang klong Cipadan bang hu di cinghona sa Rajib Kro alang lidame corona positif buat GMC long sido lasin ilitum hemtun pen alang lipandame arnam hirjme hang pilo arnam modomi ponlo prabjin ben kimi bonji apan lasi lapason si anong kitang klong atum tame labang sawur kiun itu marjudulong ta iltum chihok nang po arnam kirangji apor tebok hadlo slai hu kado kabela ke ihi natul mungsi dang pudang te arnam puthot labang sopir the tha Jisu Kristo kirang thuji aphan hello lelo tebok hatang lo asi upen itum chitham lo Harut trok number 666 ahormu mane 666 ke kopi ma labang solam angton pen kachini ji bhan ke nang tum angton ke cheng pen ke judan nanglang duno nangatum esonda gian nangatum nanglong dun pen nang tum aki kroy de cepat cirpon longpo lasi labang so awura keso pen ilitum cipang red wegning ji chiri duneng ji la sarkar pen kapathik pon SOP layu aron iltum kodin pemeneng ji sarkar tame ephan ekipage of ji di epran ekipage of ji phansi alang iltum tame lai hui asai deng pono tangkir bi pono munit kaching from prede ji phan munit ching from te keso chi un po labang sa hui kadu kowe alang tum munthi per sequency lapen pirthe dang sekelang asai ke klem pon alang tum pensil hai hui asai pa chini pon si sarkar pen pangda pono la silai hui tum chiri nang making ji la silai hui amu gaching from walam matha danu badang te iltum ke kardom hem chingrum nong le kardom hem bang phopen ake ai chingrum nong le asi iltum amu jum hek pen di amu ong ade pen cartouche tame iltum chihok nang ji athe nang tum nimen pen inut bahini ke chingrum long si ni nang tum long doji di lasi ilai tum ning chipirung dam pen ning chipit hedamona la pen non ke kijuji apor nang li tanglo lasi itum ke kroyanat si itum chepathi ponang po lasi bu pen itum chitham lo awura ke so chitham the prang lake go pilomas Lasi 666 keceng si nang tu labang solam penili nang tu ben kecik tanam dang tu memang keleh lo kapik lang ning pi kreket thom ning so ke thom long lang nam theglong ji hala lapen labang so api ong du mamunit atum labang so api pi ilma hung dunji busiku hasrol nam lang nam sinang kapik lang ning pi Kreket thom ang so ke thom long apu isi abangke kithi nangji lapen areng amek longlo bonda labang so amek medadlo birthe adang an manghu prongsi labang so api si dun hurlo praise the Lord last ki jutsi birthe adang menito manghu prongsi labang so api si dun hurlo busipo lasi pini pirthedang det pidang ingkrup ing haplub lo long pat ing haplub lo lasi no
Ke omno lokachari education numta online class en lapen Facebook, WhatsApp, YouTube, everything lah ada shop online. Lasil hai hui kadu kabe along lang namun sidang lo putang te. Parot trok nomor ke do binong. Ili tum en kecing silang nam nang ili tum mobile along tame Google Chrome doji. PC computer long tame Google Chrome doji. Sila bang so Google Chrome ke itu ajalak browser Google Chrome non kapre opera menu punon tame hada piluma itu www. Anu si kopine a website amendal versi ilitum halabang sa website long entry long ji. Kasi ibrilam pen W ke lagi 6. Kasi www. Mana 666. Ibrilam pen ke W ke 6 lo. Kasi 6666 la mek thom itum enter te badang te ajat a website long ta itum lulong le. La pen hala Google Chrome a logo lang to lang munti pe melu badang te hadata puka charting tro a make do hada. Si lahai hui lo petang tenon ke muni tum halamang so pot mo peneli kilang na pot pengke lahai hui along si il tum ke hum dun non di la pela song taxi minam tum pulo Aadhaar card ke pharo trok number lo tu kalang ta hailo mene hi matha dam lo petang de sita Aadhaar card, PAN card, driving license, voter ID lahai ke ephan nili muncida mateng bete lagi iphan abe nang pang hoi phan ibe nang pang hoi ibe nang paduji phan athe ilitum aprang voter ID nang plan clear prang ke driving license ta ho tahi kado kawe PAN card ta ho bahai ilitum barcode lapang so chips ilitum theglong le lapen ATM card long da prang ke chips ave kopine ik ting line si do po lanbe sitanon ke chips do si itu man abe nang hoi bom lo nantai minan tum ke bank dam sile dong ATM nang ji ATM apply lo lapen asan si kopisi ke klang ma la endun lo lapen nang parda me dak kapaklang lolong putulo labang sopi a number and e putang te jorlong le lapen nam da namlong le di sidak cricket home kre angni bi cricket home anang so kre proxiner keblong itum lang sinang badu amonit seta labang so ang thek atheke halabang so api amen kalite amen a number avete namlong le kalite jorlong le dadlo kopi pen lo kopi lo nang tum labang solam thipen nang kamun thidun kachini ge labang so pi a number en ete nam ta namong le lo jorlong le lo dili 2016 ningkan dipu visual market long ison hormu chunam nanji pulo nirejir po pen asi hadak nili ison hormu nili ning dog lo amasi nili wan lo kado kabian ke lang lab lo tahala ni lini ning dog hormu bang ke la alang tum hada kontrol mo tum lang lo maso o sala ke ponang ni ho pusipo ma koi po lagi ni ning dog ke ni pon po ladak barcode ave te barcode ave po lagi jorong le asi halabang so alam pe ni limon tidam lo la si lasola nang chekok lo non homaino ingum ka chiki I blade along stame barcode dolo lapen iletum kichocho as center proof a home long tame khada barcode dolo si barcode pu siri chen ta do lapen bonglong tong ta do lapen four scale ya ta do la si barcode long ta arlo lake make truck 666 ke dolo sinang tumla lang tame kecheng si
angbong lapen kijusi lake 666 number la silai hu ka do koi pen le il tum mun thidam lo bultangte il tum ka chiki arnam bangso pethe thak ke bang thuje por te bok hello la si la bangso non awur ki so pen ader ader kithi la ta isike ang theklo ne bangji dok dok hu di ang tum ang hu me ang thek long ji tata itum mang hu me lo itum kithi ke jang ke hakko il tum ifusar ni pendame arjulong bom lo sita chuning pening akithi awur pa kithi ke jang ba prek pik di itum phere da me sta awur phalo ka nang li phere ri awur ke so ke nang li yong si asintom nang nak patang te hem do joy no nang li mithang chewra pe me no kichume soncho no la patang te corona kajipo just met number si kethenai lagi nangli arna mordom no labang so corona pen nangli jawai po asi il tum truck alam the kajathanam kijut kalilang nili 666 alam the kethanam jige dupiglang stami pini amang ke lang le than last than mun chotpo sony il tum it ni chibida ni bang kelalo google chrome mayo itum internet long ludo butang ke lake 666 do veglo barcode 666 do veglo asi 666 lai hui ke non wang bom lo men nglar phake hinu muni tum kroi kre bu chini si pijo pen ephan abi neng hoilo mulo butang te il tum aphi phungdun bo non arlo me non det pi labang software pe jo kan haplup ta isi hetan one more older di pirthe dang isivet aron nangji lapen pirthe dang isonvet adron nangji lapen isonvet sarkar nangji labang so kemang Narendra Modi pentame parliament long kaningji iltum ini thamprang iroya prang iltum news long tame theklo asi bharat adet long tame one more older ke lake lagu vekpo bang vekpo tapi bang vek nangji busi PM Narendra Modi tami kaningji itu marjulong asi one more older lam bangke mo next episode la itu chithan pondang se pini ke nilang tum pen ka chithan pon sing ton kokpo itu ningi chibidan mangji la hello itu chere pignangji non akai la ke arnam ke bangji port bok hello posi itu chero tok pen to jipan thang be apor pedam thap the pen itu arnam kardom arnam lam ka porhi kamun chidam ka persi lai hui pensi itu mapor chipinang po non apor ke tolansi pinang tumpen tampon chalo kelang bang phutin nong tame arnam hurjime nang tum pipina amen